Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini ada kedatangan barang paket, yaitu sarung atlas sama dengan yang sebelumnya, tapi ini beda merek, beda jenis varian. Kalau kemarin belinya masih sama dari Bukalapak, kalau kemarin dari toko resminya, kalau sekarang dari Al Mabrur Collection ya. Sekarang kita unboxing ya, kalau lihat cutternya sudah kelihatan ya. Ini kresek biasa. Kalau kemarin kan tas kresek dari Atlas, ada tulisannya Atlas warna merah. Kalau ini tas kresek biasa. Coba kita bongkar. Oh ya, sudah. Ya, ini sarung tenun Atlas motif kembang dobi. Jadi ini yang dobi. Kardusnya sama. Beda. Kalau kemarin yang idaman landscape, idaman Jakwat ya landscape. Kalau ini desainnya desain potret dan lebih kecil sebenarnya. Ini ada di sini ada tulisan sarung tenun Atlas. Ini kembang dobi, motifnya kembang dobi, baliknya sama sarung tenun Atlas motif kembang dobi ya, diproduksi oleh PT BAS Made in Indonesia dari Gresik ya. Bagus. Untuk kardusnya cukup eksklusif lihatnya ya. Kunciannya sama, pakai magnet, pengen magnet, jadi agak kencang, tidak mudah terbuka. Oke, kita lihat apa di dalamnya. Ini kebetulan sebentar, pinggirkan dulu. Seperti ini ya, Atlas. Ini ada sekilas tentang Atlas, inspirasi karena keindahan alam flora yang kaya ragam corak dan warna, warisan budaya Nusantara ya. Ini saya milihnya warna ternyata lebih coklat dari yang ditampilkan. Enggak sama. Ini ada. Kita tutup dulu, kita lihat ya. Ini sarung tenun Atlas motif kembang dobi ya. Seperti ini, warnanya coklat. Dan kalau seri idaman kemarin agak kasar, ini lumayan lembut kayaknya. Dan sama kalau untuk ini dingin ya, seperti biasa. Di sini ada label sarung Atlas motif kembang BAS. Ini bukan ditumpal sebenarnya, ini di agak ke depan. Kalau tumpalnya coba kita lihat bagian tumpal, mana bagian tumpalnya. Sebentar, hampir sama ya motifnya. Bagian tumpalnya ini sepertinya bagian tumpalnya.
warnanya lumayan bagus, ada kombinasi coklat, kemudian coklat tua, coklat muda, kemudian ada garis biru, ada motif kembang, ini mungkinnya motif kembangnya, dan ini songket, ada semi songket tapi tidak songket tenunan, bukan kayak songket yang kotak-kotak itu ya, tapi ini songketnya menyeluruh dari atas ke bawah. Mana ini tumpalnya kok belum ketemu tumpalnya, kesulitan mencari tumpalnya ini. Sebentar, pause dulu aja. Yap, sepertinya ini tumpalnya, ini sepertinya baru ketemu. Nah, ini ada tulisannya Atlas. Kalau yang Jakwat idaman kemarin itu tenunan, kalau ini seperti sablonan biasa, jadi motifnya seperti biasa, tidak terlalu istimewa sebenarnya dibanding dengan yang Jakwat idaman, meskipun harganya lebih rendah yang Jakwat idaman itu, tapi ditumpal itu bagus kelihatannya. Kalau ini meskipun lebih mahal sedikit ya, kisaran kali ini harganya sekitar 100 berapa kemarin lupa, 150 atau 160 gitu ya, di Bukalapak itu. Ini tumpalnya sablonan biasa, tidak timbul meskipun ada tulisannya Atlas ya. Itu ya, ini oh ya, biasanya di dalam ada katalog, nggak ada, ini tidak ada katalog produk seperti yang biasanya ya. Mungkin itu ya, unboxing sarung tenun Atlas motif kembang yang Dobby. Semoga bermanfaat. Ketemu dengan episode selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.